Me a ungil sils el mei er a rechad el rokui. Me ng mereng a sulem el kmo mo sebeched el mo dmak er tia el ngii a temel a Kausisechakl. Omes er a kid el terung, ngak me a Mister Uludong a ngar tiang. E a Bo er a Idung me a Jackson Henry a kuk mo dmak er a obengked er chelechang, e te me obengked er a, omes a next Thursday, mo sebeched el mo dmak. Tia el taem e ng di ngak er a, me a Mister Uludong, e Ngirmang me ng di ua ikel teletelel a program er kid, e di kid me ng ak di nguu el meskau, me ak mo er sel kuk topic er kau er chelecha el belsechel. I see. E kede bo merek e kora, and then kede carry on er a discussion. I see. Nguu el meskau. Ia me a, ta me a ungil sils e kora kemiu kuk mlo sebeched el dmak er chelechang e Mister Kesolei, me a ungil a renguk le di teru er chelechang me sebechel el mo kemanget a temed. E sel teuang me a tedei, me a kede ba temed, me bai ungil e ng kmal betok a tekoi me a el ngii a mla dubech er a beluad er a chelecha el merekong el ta el Sunday, me a dirrek el merael el klou el mondai el kirel a, me a tekoi el chelebangel a rechad er a Belau me a kabelment er kid. Me ng ungil bo de kuk mo kaodengei er ngii e Kausisechakl er a teletelel. Me kede mo meduch el uasei mekera tia el klengar er kid e a mo sebechel el mo mekedmokl er chelecha el kmal kora betok a meringel e bla desiseb er ngii. Me a kot e, me a lsoak el di mo kuk melekoi el kirel a tekoi er a tia el beches el tax, PGST. El dirrek el kumdasu e ng locha kot el klou el tekoi, mla soiseb er a beluu er a Belau er a, me a klengar er kid er a se a dekot el kuk kemam el melechel a uriul er a mekemad el mei er chelechang a ua tia el tekoi el dirkak el dubech. Le ng diak el ngerang, beches el tax, dirkak a ta el desang, dirkak a ta el ngar er a chelsel. E ng soiseb er a beluad el ongasech a ildisel a tax, el ongasech a cheral a klalo, me ng chelecha kede chelebangel er ngii, me ng kid el kaodengei e ng kmal betok a rechad el sel dekasoes, e te kmal di oker, e kmal rraul er tir, me a tokuni el chad el kuk kora metacherbesul el kuk ngesonges a udoud el mer tir, me a klengar er tir, me ng kmal meringel er a rebetok el chad. E sel chimo er a tekoi, tia kmal betok a ikel kambes el teletelel ngii el tax le ng chelecha, elii el mei er chelechang e ng ngar er ngii a rechad el omuus a klalo el ouchais er ngak el uasei te mo olengasech a olengil a diall er a mei, me a olengil a klalo el oltobed er a Ngemelachel. Ng beches el tekoi me a ikel kombalii er a diall me te mo olengasech a olengir el ngar er a bebul aika el 10 el basent er a tax er a klalo sel bo er a Ngemelachel. Se kuk lebo er a stoang e te ongasech me ng klou el me a klou el tekoi el kired el omes er ngii e smodii me a rechad el tia el rirellii tia el tax a dodengei el uasei ng dimlak lungil suubii e orechedii tia el dart me a dengelel a babier el beches el tax. Me a rechad el oltaut er ngii me ng dirrek el tir a admit el uasei ng diak el sal ungil mengiil tirka el oltaut er ngii me kekerei el chad el ngar er a obis er a tax. Me ng chimo el kuk telengtengil tia bo kusaod er ngii a sebechel ta el Sunday, me kuk di nguu a chimo el tekoi er a kuk di sel tax er a ralm, a ikel dua se ng waste water, me a tax er a dengki, a olengil a dengki. Sel rirellii a PPUC er se er a kot el buil, sel lotobed a ikel billing er kid el mer kid, e te ngiluu a tax er a ongeteruich me a ongeru el buil. A llach a mlo oureor er a kot el buil, e a rechad er a PPUC a otobedii a billing er a kot el buil el charge er kid er a ongeteruich me a ongeru el buil, se dirkak bo loureor a tax. Kemiu el rokui el chad er a Belau a medengei a bill er kemiu el uasei ng ngilasech er a 10 el basent. Me ng eru el tekoi sel domes er ngii el uasei a kot, e tia el PPUC klokled. Klokled a kabelment er kid, klokled tia kabelment er kid. Ngera me ng di kid el oba klokled el kombalii er kid a tax er kid. Me ng kuk dirrek el kora ta er sel uasei, ua PPUC me a PNCC, ngera me ng klokled e te tax er kid. Me ng di, le ng ua bla lorrengelii a klechad er kid. E on top er tiang, e a rechad er a PPUC a klechesii a news el uasei tia mekngit er a llach, e te otobedii a tekoi el uasei, tia ngak a cheleuid, me a news a cheleuid, le ng a llach a kmu er tir, a leko ngar er ngii a section er a llach, er tia kid el llach er a tax, el mesterir a klisiich el uasei a lsekum ke mo tobed a invoice er a kot el buil, e ng sebechir el charge a dengki me a waste water er aika el kikiongel er a sel ongeteruich me a ongeru el buil, sel taem a dousbech. Ng di llach a dirkak el bo loureor er a ongeteruich me a ongeru el buil, ng di omelechesel a invoice, e mla rullid me kede mo harau er a 10 el basent el tax. Ng kmal diak el make sense. E a merreder er a PPUC a uase kemam a cheleuid, a Daniel a cheleuid. A lechub e tia kid a uldesuel a chad er a llach er a Senate el kmal mereng a sulel a Senator TJ Remengesau. El ngii a dodengelii el uaseng, mla mo omolt er a medal a Senate ngii me tirke el teua el omtok er tia kid el beches el tax. E ng di te mo mechitechut er a sengkio. Kom kmal ak mo meskemiu a ngklir, uriul kom kmal mo medengei el ngka kid el buik, a kmal kekerei el buik, e mla oker er a chad er a llach el uase ka mo subii tia el llach e check er sei kid el uase se ng ungil er a llach el mekngit er a llach, se rirellii a PPUC. E mla tuobed a uldesuel a chad er a llach el uase ng mekngit er a llach. Me ak kmal olengit er kemiu el uase, ngak a personally, e ak mo olengit er kemiu me kede mo dmak, e mo meruul er a babier er kid me a PPUC me a lsekum ng diak loluut a ududiu er a ongeteruich me a ongeru el buil tirke el PPUC Ngirai, e kede mo oltutakl er tir, me a lechub e kede mo march el mo er a PPUC el mo collect a ikel ududed el bla lengai. Le ng a constitution a uasei, ng diak el sebechel, a government a diak el sebechel el rullii a llach el mo otomellii a contract er kau er a ngii di el ta er a chad. E a PPUC me a rechad er a Belau a ngar er ngii a contract er tir, te oltobed a dengki me a ralm mei, e kid a harau, se contract. Telbiil. Ng diak el sebechel el rullii a llach el mo otomellii sei kid. Me ng chimo er a tekoi el ak mla otereklii a uldesuek e omdasu er ngii el ua, Kambes el uase ak mo meruul er ngii. A lsekum ng diak el rullii tia me ng, me ng ueak tia kid e serve a notice er a PPUC me a CEO el Frank Kyota el uase ngak el Moses Uludong a mo meruul er tia. E kmal metachersul tekoi. It's bad enough a tax, kom mla rullii a klengar er kid. E lmuut el kmal meringel er a tekoi er a dengki me a ralm, di ikel kmal meklou a ultutelel er kid. A kuk di nguu er sei kid, mo er sei kid, e kuk meskau a ulaol e. Diak, ng ngar er ngii a comment er ngak el kirel tiang. A kuk ungil er aika kid el media me a rechad el ngar er ngii a uldesuir e sel oltaikang a, me ng mei mo el ta kakerous el uldasu. Okay, aika kid a rechad er a llach er a PUC a uase ng diak tia el, te kuk di sel omengiuir er sel llach, e ng sebechel el rullii. Ngka kid a kuk chad er a Senate el kuk mla tebedii a opinion er ngii el uasei, ng diak, ng temelemall er a llach, ng dimlak el kirel uaisei. Me a sel uaisei kid e kede mekerang, a soal mo er a kort el ua tia el ikel a SS. Uaisei. O di sel ikel a SS a dirkak el mesaod. Le ng te kuk di ulerrek el chad er a taem, te di uasei, mo tobed a udoud e merekong e sel tia el merit er tia el case a dirk mo er a kort, me ng dirrek el diak dodengelii el uasei, me ng mo a ngera a ruling er ngii. Ak di lmuut el di kmo uasei, a kuk osengek er tia el tekoi, tia el tax el mla mo llach a uasei, e dirrek el position er tia el administration el meketeklii el uasei, a bilas a mla merael, mla mekedoked e mla merael. Me chelecha el dum ak melekoi el uasei, uasei, tia er chelechang a uaisei kid, e diak a chad el sebechel el stop er ngii. A di mo stop er ngii a lebo er a kort, e sei kid a di, me a lechub a rechad er a beluu a mekiis el luchesii a petition er tir, e mengedecheduch er a convince er a leadership el uasei, me delay er tiang, sel di tiang. Otherwise, e tia sel kumes er ngii, di merael, me kede di ngemuul el mo, nguemed a ikei kid el kora mondai me a ngerang, te le ngii a merael. Me ng di ngii a di merael. Uaisei. Di el a tia kid a uchul me ak dilu a ngklel ngka kid el kekerei el chad el senator. Ng mla rullii a bill e Kambes el mla tuobed er a ulaol er a Senate el mo stop er tiang, el mo lmuut er a 2025. Ng mo sebeched el ungil subii e kudmeklid el mo sebeched el kiei el ngar er a eungel. E dirrek el ngar er ngii a bebil er a bades er tia el llach, tia kid el bill el ngar er a medal a Senate er chelechang a mo mengodech. I see. Sel a lsekum mo llach a lsekum te kongei. E merekong e dirrek el kmal ungil e kumes er a chairman er a committee er a Senate er a Senator Rukebai Inabo. E ng mla odars a 11 el ker el mo er a Minister er a Finance, el oker er ngii el kirel a teletelel tia kid el llach, el ngii a ultebedii er a committee er ngii, te meruul er ngii, e a te kuk oker er a chad el oltaut er ngii el uase, aika, ng kora metacherbesul aika, me ng kuk dirrek el kora auanai el tekoi el tirka a meruul a llach el olduch er a administration me te oltaut er ngii, e a te kuk mo ker, me ng uase oeak tia kid el llach, e merekong e sei kid a sebeched el mo ngodechii tiang, me a lechub e kede kuk postpone er ngii. Le ng diak el ngerang. E le tirka kid a president me a rechedal me a Kaleb, me a minister el oltaut er tiang. Tirka kid a kmo el uase te mla mo a udoud el bo dolai er tia el beches el ikera compact, a daob me a lechub e ng eru el times, me a lsekum 400 million, te bla a du er ngii, tiang osechekl el mo 800 million. E ng locha sebeched el mei aike el udoud er a ongeteruich el buil kuk mo er aika el buled me kuk diak do squeeze er a iklil er a rechad er a beluu. Ng ngar er ngii a $8 million el surplus. Ng mlo derengel aike el loan. E sel supplemental budget a ua lenguu a tedobech er ngii, se tedobech me a sel nguu kutmeklii tia kid el kau a. Uaisei. Me ng chelecha, de bo er a ongerung e, chelecha el sils e Kambes a kuleker er kau el uase mlo sebechem el mo er a sel Ngiulachesimer er a beches, ng diak el beches el post office. Post office el mla mechell el beches. Oi, kom mesa ng ngar er ngii a siasing er ngii el ngar er a newspaper, e a 10 el klok er chelecha el tutau, e a president me ngike el general postmaster a mlo nguu a chesmerel e mlo kora ungil klebesei e mlo diak a sebechek el mong, me ng kau ng locha mlo diak a sebechem el mong. E di tia kid a kom mes er ngii, kuk kora, tia el post office a se kmo ng locha mo kim a rak a rekil, ng lmuut el mo, se el meruul e mle ungil building, klou el building. E kua diak a ultutelel tekoi, kuk di mo check a box er kid e mla mei, me ng kua diak a ultutelel tekoi el obis. A lechub e tia mle klou a ultutelel, me ngak a dirrek el mechas a renguk er sel ngka kid el beches el postmaster a Chebas er a Remerang. Sel nguu a tia el deruchall er a seng 2 and a half years, 1 and a half year ago. El bo lorurt er ngii el mo ulii el mo sebechel el tuobed a udoud el 200 me a okedei el telael el mo siuseng er ngii, renovate er ngii. E sel domes er ngii, klebokel el klalo. Ungil, e orengesek a uase, mo er ngii a box a lmuut el mo betok er chelechang. Me ng kmal ungil me ng, ak kmal, el kora, kede odengesii a chemat er a kabelment er a Surangel Whipps me a chedal tirka kid el Chebas el orurt er a post office el uase, a kumes er ngii ng locha sebechek el uase, ng teng er tir, e mla rullii tia el ungil klalo er a chelsel a eru el rak. Ng diak kudengei el uase, ng sebeched el omes el uase ng ngar er ngii a ngodech el bla lerellii kora ta te mo nomel a building el ua tiang a lechub e tia kid a klebokel el klalo el kid el proud er ngii, e ungil ousbech er ngii. Aikel additional box, post office box, me aikel a ngar er a 2000. E a supplemental budget, a ngar er a supplemental budget a appropriate a $250,000 el mo meruul sei kid el mo increase a ildisel a box el by an additional 2000 a lak. So mo betok a box, tirke el kora mo teketang el kora a melatk el kora uase me bo er ngii a ileakl el beksir, a tia kid a mo te a mo er ngii a beksir. Di important er a post office a ngikel el ureor el ko kora di mesang e nguu a medam er ngii. Le ko kora sei, te kadi mo nguu a babier el me stamp er ngii, nguu el odureklii me a ngerang klel. Di kemiu a tirka el mla mo over a 50 years er a ngar er ngii. E tirka sel taem er a mera el mei e ng sebeched el uasei, mle economic lifeline, mle health lifeline, mle educational lifeline, le ng se er a ngar er a mong e ng diak el ua er a taem el di electronic a rokui el tekoi, digital a rokui el tekoi. Tirkang a ke mla send a, for example, el a rengalek er chelechang el ousbech a rua ngar er a online, a sel omechar a klou e te mo er a Amazon me ng tang. Se er a kora el meklou e ng Sears Roebuck. Aikel catalog er tir el uase me a Alden's. So aike di a Me tia el, me ng aike el ua el blal Amazon er sel taem a mle post office. A rokui el tekoi a order el mo, me a rechad a money order, a dirrek el dikea el medengei el kmo se ng ngar er a money order. Loia money order e merekong e send er ngii el mo er sei kid el kombalii. Ke mla nguu a cheral me ng mle touch er a klengar er a rechad er a Belau in so many different ways. Er a irechar el mei. Sel, and then e ke mo er a skuul, e. Ke mo er a skuul, me a lechub e ke mo er a cheroid. Sel one er a chimo el tekoi er a Belau el mla mo diak desang, a lechub e mla mo diak el meluches a sel uasei, "Dear mommy, dear papa, alii ko a ngerang." Ng mla mo diak, ng di tirke el kiliei er sei kid el taem a medengelii sei kid el sel alii ko a ngerang. E a se mla mo diak. Mla mo diak er a lexicon er kid a rechad er a Belau. Le ng kuk di mle sei kid, e sei kid el tekoi, me aike kid el emotions el attach er sei kid el babier, a post office a ulab aike kid el oldakekanek, omngar er a cheroid, omngar er ker. Me ng di, me ng sebeched el omes er a history er a Belau el okiu aike kid at the social level, e kede mesaod er a dembo. E? O dembo el mo er a, me se er a 80s, me a early 90s e kngar er a University of Guam, e merekong e te ngar er ngii a student, te kuk ngar er sei e dirk oudembo el mei er a Belau. E ng uldurech a rechad er a blirir. Me a dirk ngar er ngii a remeluches a babier el mei er a rechad er a Belau. So, aike kid, aike el kuk ochotii sel mle klou el urerel a post office er a tekoi er a communication, er a omeluches el babier. Official babier, personal babier, ng babier er a klaiutoir, ngerang, aike kid a ngar er a post office. Me sel lsekum kede mo mla mei, me ke mo open er a box e ng klou el kora ulechull el babier, e me se kede beksem me ke kora nguu sel yellow slip el mo er se te lmuut el meskadechelel, e a nguu ungil a rengum. E ng ngar er ngii a ikel junk mail, me a junk mail, me ng tia kid el mei me ke dirrek el di omes er ngii, semeriar er ngii. Ikel kuk mle life er sei kid el taem er a post office, ng di kmal dirk continue to be very useful, even though mla mo er ngii a express mail, ke mo er a DHL, ke mo er a Federal Express, ng di. Ng di post office a dirk iasui. A dirk iasui. Compare el mo er a, e plus e ng ngar er ngii a express mail er a post office. Ng kuk di mo oureor er kau el sebechem el mesa sel sebechem el soam, e te cost el kau a sebechem el harau er ngii e ng ngosukau. E dirrek sel order a klalo er a Amazon, me aika sel loia a post office. E ng post office. Me a lechub e le sel debo er a, ngak a betok, ak mo er a Guam, mo er a klalo, ak kmal mo er a post office me ak check in mei, el kmal iasui. Bo kuk oeak a skoki el mei, kmal takai, me ak di mo er a post office, me ng kmal klou a ultutelel er kid. E a kurrenges el uasei a lekong, ngka kid a remerang a post master general, me sei a lekong te dirrek el omdasu a mo er a skojo, meruul er a blai er a skojo. Ng ngar er ngii a sel, ke di ngelakl er sel tuchukil el mo er a ngebudel. Sei kid el on the same side of the road. E te mla clear er a basio. Sei kid a mo beches el basio er a post office. E sei a dirrek el kora mo mainly a ikel mekmed er a airport el ngai el route el mo er sei, me a leko el kora distribution center, e ngerang. Di ak remember, ak remember se er a open a, se er a lebo er ngii a omeluk er a Ribong er a Ngerulmud. Me bo el officially a government el mo. E se mlo er ngii a zip code er ngii, a kumdasu el mle 96939. I see. E mle kirel el mo er ngii, ng di ng kora dikea, me ng bai ng mo kirel el lmuut el revive er sei kid kung. Bla bo klou a delengchokl el mo er a Babeldaob, le se er a 2006 el lmuut er chelechang, ng mo 16 years. Klou a delengchokl el mo er a Babeldaob, me ng bai ng mo er ngii a, ng bai ng mo er ngii a meaningful el ngar er ngii a de branch out el mo er sei. I see. Di tia el post office a, ak dirrek el kmo er a Postmaster General el uase tiang a ng sel mo er ngii, ng mla er ngii, ng di ng kora mla er a kemril osenged. I see. Oi. Ng di chelechang uase, ak uase, brother, ka mla rullii tia el post office, tia dimlak el section, di tia ka mla section. E kmal soak sel ngiluu, sel color er ngii, kmal ak uase, e me a tekoi el dimlak kudesuir, sel ngiluu a yellow a bibrurek, me a melemau a blue, el nguu el mei e rullii coordinating in such a way, me se, kale, kmal attractive. E se sel mo, kabo. Oh, I see. Se sel mo mes er ngii, e a design a, as per, a rengum ng envelope, e. Envelope el kora ngar er ngii sel llel el mei, kora fold a, aikang, o, kmal ua teletelel me ng. A kumdasu aike kid a kora mle theme, ngar er ngii sel nationalistic color er a rechad er a Belau, me a kora abstract el way of obesengir el uasei, te di mesang el uasei, tiang a male oldurokl e receive a kid el babier. El kam kuk kua mo teia kuk kua uldesuem kung, te bo er a next e ngak a kumes e ngak a telkib el klou a agenda er ngak er chelechang. O, ng diak, aika agenda. Diak, ngak a ki soak el di touch er a tekoi er a COVID. E tiang a uchul me ak mla touch er ngii a minister a mla er a press conference er a elii, e interesting el ng tia el mlo merek el Friday, e a sel ngar er ngii a ikel uasei ng COVID situation report every week. Se er a kmal klou tia el rakt er a chelsel a beluu e ng mlo every day. Ng di chelecha el kora di a lurrael el mo kekerei, te uasei ng di mo ta er a ta el Sunday. Me chelecha a tia el mlo merek el Sunday, e ng kmal di mle one el chad a lebetik er ngii el COVID. Tirke el mlo er a test e ng COVID, e one a active case. New case, ngike el dirk betik er ngii, me ngike el sel already ng smecher el ua ngar er a beluu. E sel mlo merek el Friday, sel January 27, e ng mle zero. Belkul a sei, after el lak cheleuid e ng mle se er a ngar er a January er a 2020, e mla er ngii sel kede mle declare public health emergency. So, me lmuut er a el January 2023, 21, 22. Now, 3 years after. E merekong e kede mla reach a zero. Se kmal ungil, e a tirke el minister a uasei, reassuring, ng uasei, ng ua el kora meskid a klou el reng, e kora mo chelellakl a rengud sel domes er ngii el uasei, sel de bla er ngii er a uchei, el kmal di mlo udikel a rengud me a chimo el beluu, me a resources er kid, me ng di mlo oderoi a rokui el tekoi er a klengar er kid, a ua el kora dikeang, me ng sel domes er tiang, ng uasei kede omerelled el kora merael el me a ungil, ng di a rakt er a COVID a diak a sebeched el uasei kede eliminate, totally eliminate er ngii, me a lechub e kede nguu el odermermir el mo diak lluut el mekiis. Ng di mo ua ikal flu, seasonal flu. Sel bebil er a taem e ng kuk mo klou a threat, me ng kuk mo melai a orus e melim a kar. Me ng mo kiei el obengked. Ng di kiei el obengked el ua flu. A teletelel a secher. Kede omes er ngii er a ngar er a ongeim el buil el chelsel a May. E ng locha sebeched el, kid a kmal klou, kede dmak el oureor el, kede partner kid me a rechad er a Merikel, especially tia el CDC er a Merikel, er a tekoi er a COVID. E ngii a mla tuobed a tekoi er a White House el uasei el sel ongeim el buil, e te mo sel public health emergency er a tekoi er a COVID a bo longechengii, me a lechub e te mo suldii, te mo rescind er ngii. E me ng sel bo lenguu el suldii el mo diak, e ng ua deluut el mo normal, a di mo uaisei er a uchei er a COVID. A beluu er a Belau a locha di mo oltirakl er a Merikel. Me kede locha bla bo dungil, ng di kede locha mengiil, me sel a Merikel sel kudmeklii sei, e kid a kudmeklii el ng uaisei kid el kid a lengar er ngii a tia el rakt er a COVID, e kede klou el ngeso er a Merikel a mle olengeseu er kid er a rolel a udoud, me a rolel a kar, me a rolel a tekoi er a ukeruul. Ng di mle sei kid a kuk di mle soak a share. Ng diak. Ng ungil e ke ngar er a tekoi er a ukeruul me ng ak mo ouchais er a tekoi el ngak a mle sal hospital er aika el melekoi el Sunday. Ng diak a ngar er a Kambes, ngak a ngar er ngii a odak el mlo smecher. Ng mo klou er tir, mlo hospital e mle bleed, di merael a rasech er ngii. E mlo diak a sebechir el metik er a rektel. E CT scan a telemall me aike el endography, ngera el ikel dutungii er a hose er a, ikal mo er a sel a delel a chad e ng tuii mo medengei el uasei ngera telemall er ngii. Me aki mengedecheduch er ngii el mo er a Huriping, e ng kuk mo mechitechut, mo diak sebechel el merael, e mo sebechel el tekoi e mo merael, e mo ngedul el ua el mo smecher el mlad. Me ng, e a kumes er a hospital er chelechang, e a tekoi er a ukeruul e kuk ngar er ngii a ta er a rengelekam, e kuk dirrek el mlo uaisei, mlo dirrek el mlo point el mad, me ng di mlo sebechel el merael, me ng ngar er a Huriping, e ng mla recover. Me ng kmal betok e ak ngar er sei e omes er a rechad el mei, especially a remeklou el chad. El betok er tir a mla mad. Le ng ak kmal mo mekngit a renguk er a retoktang me a renurse e te kmal meringel oureor. E diak a dongu. Me ngak a kumes er tia el hospital a dirrek el kmal, el kulemes er ngii er chelechang, a kumes er a kboub el chemars. Kboub? Oi, el chemars e ng ngar er ngii a tetoech er ngii, me a baeb a mo tmuu er ngii. E omes a tension el chemars. E omes er tia el chelsel tia el hospital, tia mera el mla mo mechut. I see. Me ng kmal meringel a kmo se ak chubetetir a tirka el chad el oureor er a chelsel. E kmal a chimo el security er a hospital a mera el mengelakl, ngak me tirka el ochellek el dengchokl er sel a medal a ta er a ikel ward, e uasei, ei, mla a mask er kemiu. A lak e kom mo merektiu er tia el blai. Me ak kora, me ak isei a klomes er ngii, e ng lmuut el merael el mo e ngelakl. Ak lmuut el mo, mla a mask er kemiu le tirka a mekekerei el ngalek, a lak e kom merektiu er tia el blai. E kom merael serious el tekoi. Me ng a kumes er ngii e merekong e kele medengei el uasei, a ikel, ak ngiluu a siasing er a beab. E remurt er a chelsel hospital, sel medal a medical ward. Me a siasing er a bub er a beab. El di riid er a chelsel tia aika el corridor me a chelsel tia el hospital. Me a chimo er a kuk, chimo er a ruk a nguu a siasing er a chimo er a beab, klengok er a mil. Me ak kora omdasu el uaseng, tia el hospital er kid a kumes er ngii me a ikel kurrenges er a rechad el mo mengedecheduch, tirka el smecher me tirke el mo mesil, ke mla, te betok el blechobech el kmal mo meringel, te kmal betok e a mesil a telemall me a lechub e ng meoud. Me ngike el chad er a Siabal el mla er a Palau Hotel el dirrek er a stairs, te nguu el mei er a last week, te nguu el mo er a ER e rosmei a bdelul, milkerang, e nguu el mo er a bed e ng mad. Me ng chelecha sei kid el, me ng aike el story el kurrenges a dirrek el mla mo er a point el kumdasu e ng mla klou a chelebuul el ngar er a hospital. E tia ng mo kirel, kumes er ngii ng mo er a point el kirel declare a state of emergency er a hospital. E clean it up, e rullii el mo ungil. Le chelecha sel CT scan el telemall, ka medengei a CT scan sel debo ng tuia bedenged e mes. A lekong miltemall er a ongeteruich el buil. Telemall el mei er chelechang, ka ta el belungit. Because in the, te melai er a technician er a outside me meruul er ngii le aike, a question er chelechang a uasei ngera me ng diak el get ready er a oike kid me a lsekum sebechir el diak a aika el camera me aikang a chad a ngar er a, aikang a send er a part el me rullii me a lechub e ng ua chad el mei el mereched le ng, me ng, a leko sei kid a ta er a uchul me ng betok a rechad el mla mad, le ng mo diak el sebechir el tuobed el mo oukeruul er a Taiwan, me a lechub e te mo er a Huriping, le tirke el mla babier, aika meringel tekoi, me te kuk tuobed er a hospital, te mad, le ng dirkak a ultirakl er tir. Me ng chimo er a tekoi el kmal meringel e ak kmal olengit er a remerreder er kid el uasei, tiang a crisis. Tekoi er a Merikel a crisis. Ikel a tekoi er a Belau a crisis, ng kais a mrung, ng klou el chelebuul, ng ngerang, me ng chimo er a tekoi el diak le ng sel debo er a, sel bo el ta er kid e kambes. Bo el sel uaisei ka mla smecher er a dam kutetim, a rechad mo, ng di soad el di mo er a ikel kurbab el sebeched el uasei bo lungil ngka el chad. Sel bo el uaisei ng kmal mo mekngit a renguk er ngii me ak kmal uchul er a farm minister, a kekerei el chad el tia el kired el lmuut el omes er a teletelel a orretel tia el ureor, me a rechad el ngar er ngii, me a dirrek el equipment me aika, e me a lechang mo taem el dosiik er a singkong a lechub e ng hospital a ta er a beluu, klou, beluu el mei sebeched el mo partnership e kudmeklii el ureor, e kumes er ngii ng mla mo meringel er chelechang. Aikel beab a, sel lsekum a beab a klou a kelel, me a lechub e ng ngar er ngii a kelel er sel basio, e ng di omechell. Belkul a sei, a klou a loiterkall er a. Oi, diak uaisei. Sei, le ng sel lsekum ng soam el reduce er a number er a beab, e ke di oroid a kall er ngii. E ngii a, me a lechub a ikel sebechel el mo, le lsekum ng diak, ng di ngar er a blai, di kang, di omechell. Uaisei. Di se, di el a tia ikid el tekoi er a hospital a dirrek el bo er a ikel, e ke di agree el uasei. Ng mla mo mechut, ng mla mo kired el meruul er a beches el hospital, me ng betok a ikel mla medung me a uldasu el mla tuobed el tia el rebai er a Civic Center, sel ngar er ngii, sel dirrek el mle ta er a proposed el mo er ngii a ta er a mo mengisois a tela el floor se ng mo er ngii a hospital, me a kuk uasei le bo er a Babeldaob, me aike kid el kora, kede mla mesa el kora potential sites me a uldasu el kirel sei. E important el ng a dirrek el ta er a, se bo dosaod a tekoi er a hospital el uasei, me kede mekerang e mo, me kede meruul a beches el hospital, e kede blechoel el mo nguu a compact el mei. Le kede ngar sel taem el ngar er ngii a omengedecheduch er a compact. Ng dirrek el soad el kora mo mesa el uasei, tia, e ak medengei, you know, we can speculate, ng di kede blechoel el medengei el uasei, tiang a dirrek el mla er a leadership er a beluu er a Belau a mle medengei a tekoi er a hospital. Me I'm sure e ng locha mle ta er a ikel tekoi el di ngilai el mla er a list er a Belau, el ngilai el locha er a bebul a tebel. A ker a uasei, sel tobed a, sel bo el finance, bo el sebechir el ouchais el uasei ngera kede mle negos, e ngera mlo sebechir el mer kid, a hospital a ta er a ikakid el issue. Sei kid a kmal one er a klou el soad el mo mesa. Me sel omengedecheduch er a ua Kaleb me a president er a elii el kuk tekoi er a compact. Ng dimlak ko ouchais el uasei a hospital a ngar er a chelsel a ikel udoud er a olengit er a Merikel. Ng dimlak a chimo el specific el kora project, el initiative, el mention er ngii. Alta ng ngar er ngii a ngar er a chelsel. Ng di dimlak le ng tia ikid a loba el tekoi. Te uasei ng dirkak el final, e merekong e tiang a udoud er a compact a subject el mo er a approval er a budget process er a beluu er a Merikel. Me a leko ng diak el soad el mo oeak a uchei er a President Biden, me ng dirkak el submit er a budget er ngii el mo er a US Congress, e kid dotobedii a, me te uasei me kede orrekedii a news, e merekong e msa techellel a President Biden me ng submit er a budget er ngii. A kumes e ng locha el ongeru el buil, e ng submit er ngii. E sei kid, e kid a locha mo sebeched el mo medengei a, maybe a amount er a udoud me a program. Ng di kid a medengei el uasei kid a lebangel er a compact er a review er a FSM, me a sial me kid, me se kuk, ng di kuk se Merikel. E ke locha medengei a tekingel ngike el redil er a Samoa el delegate el mo er a US Congress, el mla melekoi el mo er a Biden el uasei beskemam tilechang, me ki bo modengelii. Le ng kiram el medengelii tia el ua ki mo oureor er ngii, ng diak sebecham el di kuk meskemam e olsiseb er ngii er a ngerang. Tia kid a problem, ng kired el medengelii. A kot e kid a kired el kabelment er a Belau, kabelment er a rechad er a Belau, kloklir a rechad er a Belau. A rechad el president me a rechedal a mo tirka odercheled. Tirka employee er kid. Kirir el subedid. Kuk diak sel, e a kuk mo er a stoa, at least te mo mechar a ngerang, e mo mechar a ngerang, mo mechar a ngerang. Tirka te kuk di mera el mo, me ak, e a kuk bo lomechar a bo lengar er a mei el kuk mekngit er kid e kede mekerang. So sei kid a, me ng a kuleker el uasei, so tia el MOU, ng daitai e kede mla oseches a bebil er a tekoi er a chelsel. Okay, le sel agreeing, e kede loliang e merekong. Me a example er a Marshall me a FSM, ak uasei, sel kunguiu sel press release er a government er a FSM, e ng at least, e ng $3.3 billion a lengai. Le ak uasei, sector grants er tir a $140 million a year for the next 20 years. So that's 2.8 billion. E ng ngar er ngii a ileakl el $500 million el mo er a trust fund er tir. So at least 3.3 billion dollars a sebeched el. Me aike el ureor el kumes er sei kid, te mesaod a se mo er a ngera me a ngera el ureor, el general dimlak el uasei ng tela el amount a mo er a ngera, ng di te uasei mo er a ngera me a ngera el ureor. Me a investment. Me a Marshall a tuobed sel $700 million el mo er sel ngera ngklel. Se ua sel, se Marshall a mla er ngii a test er a nuclear er ngii. I see. Me ng one er a ikel diak lungil. Me te mla ikel beluu er a, te mla ikel beluu, me a kungasem. Continue el lmuut el ngar er ngii a. So, sei kid a mo er sei kid, me a lmuut el additional. So, ng ngar er ngii a level of detail, even though ng diak el sal kmal bla provide er ngii, but the level of detail, bla lotobed a ikel beluu. Kid a diak de transparent, a ulekum kede compare el mo er a ikel beluu. Sei kid a kuk problem er ngii el uasei, when it comes to transparency, tia kid el tekoi er a compact, ikang, and we are not there. E mekngit el ke milskak sei kid el news a Marshall me a FSM, el ko mekai el mesaod a ikel, me ng a kuk dirrek el mo omdasu el uasei, kid a rechad er a Belau ngera me kede kmal open el chad me a media er kid a lmuut el open er a FSM me a Marshall. e diak louchais er kid aika, me ak kmal diak kudengei el uasei, ngera ngodech el, tiang ngera el sakseng, le ngera mo tomellii a lsekum tirka ouchais er kid el uasei ng tela mo er a hospital, ng tela mo er a ngerang, ng tela mo, ngera a ureor, ngera a ureor el mo meruul, a mo er a keizai, me a mo er aika, ngera me ng diak el sebeched el mo medengei ikei. So sei a omesodel a kabelment er kid el kirel tia el tekoi er a compact. El uasei, te dirk negotiate a ika, me a lua klou el uasei, tia el rokir el kom dirk negotiate er ngii, ng ngar er ngii a bla mechesech, at least kom meskid a title, e ng diak a bo mo ouchais aika. So sei a omesodel er kid. Ngak a omesodel a uasei, no, you can do it, but you choose not to. Uaisei. Ng di el a ta er a kmal diak kudengei, Kambes, el uasei, tia ngera el sakseng el mla er ngii, tia er a udoud el bo dolai el kirel a 20 el rak. Le ng ua tia kid. Kirel a, el a dongedecheduch er ngii a kirel a 15 el rak el omuchel er a 2024 el mo er a 2034. Me ng, el a sel lebo mo merek a 15 years, diak, 2039. E ngii a mo medechel el 5 el rak, le compact a mo merek a 2044. Me ng sei kid el 5 el rak, sei sel kuk kired el omes, le sei sel mo ulebongel. El a bla derellii a kumes er ngii a ko sei, tiang a diak lungil er a rolel a sakseng er a ureor. E tia 15, 15, 15. E ngar er ngii sei kid el 5 el rak. 15, 15, 10. 10, oi. Sei kid el ulebongel a mle kired el mo kudmeklii sei kid, me kede mo medengei el uasei, tiang me a merek el kede medengei el uasei ngar er ngii sel permanent, e kumes er kau, sel perpetual denial er a soldau er a ngodech el beluu el me soiseb er tia el beluu. E mla mo merek a compact er a 2044. Ng diak el make sense. Kuk mla mo merek a delongeled e kau kuk tomei er a kemam a merek er a delongeled me kemam a bebil er a beluu el mo kausarei. Me a ko sei, me sei kid el window, sei kid el model el bil ere, ng mle intentional sa compact, le ak medengelii le ak mle involve er ngii. Me ng mechas a ko sei tirka me te mla osmerii sei. E a tia kid a nger er a tia el administration el kora tilechai kid. Sel kumes er a omesodel, e ng diak el ngar tilechai kid. Te mle address er ngii el uasei, kede nguu el mo 20 years, me kede nguu el mo 40, 49. El a te ousbech er a uasei, sel mla er ngii sel sebekreng er kid a rechad er a Belau el uasei, me sel bo er sel last year, e kede di, ng di mekim a rokui me ng a kabelment er kid kele bo el ngosonges a udoud er ngii me a programs bo lak el sebeched el otekau a lsekum mo medengei a compact. Me te ousbech er a tekoi el uasei, kede fiscal cliff. Me te uasei, el a sei kid el part, e a Merikel a mla kongei el tilobed a tekingel el kmal bleketakl el uasei, a Merikel a lsekum ng continue el ousbech er tia el beluu er a Belau, e ng diak lemekimed a udoud el mei er a Belau. Meaning e ng uasei, even a lemekimed a compact, a lemekimed tia el economic provisions, e ng continue. Te ousbech tia kid el ngar tia, e uasei, me ng uai a bla el eliminate er sel, okay, ng uai sel next negotiating team a di tmuu e ng ngar er ngii a foundation er a er tia el tekingel a Merikel el uasei, ng continue el mo fund er a Belau. A lsekum. So, sei kid a ua el kora a ngii er ngii. Ng hale ku otii sel, tia kirel el mo er a 2024, el mo er a 2039. E ng medechel a 5 years. Sel 5 years sei kid se mle window el mle kirel el uasei, me chelechang e ng mo merek, kuk a el kirel sei kid el uasei, ng uriul er a 2044 e kede melemolem me a lechub e ng diak. Ulak uasei, se mle ngar er ngii a uchul me ng mlo er ngii sei kid. Me a question er ngak a kmo se, ak kora di omdasu el uasei, el a tia el teletael er a dengar er ngii, a domes a rengeleked el a te di merael el kuk mo er a Merikel. A kumes er kid e kede, ua ikemam el kuk kmal uldubech er a uasei kemam kid el mo ileakl, mo independence. A kumes er kemam a ki di merael el mo minority. Le rengelekam er chelechang me te betok er tir a mo chad er a Merikel. Me a kmo se, kid e Kambes a locha kid el mo honest er a cheldecheduch el uasei, by that time, kede mo chad er a Merikel. Almost, locha, kede mla mo locholt el dikea el sebeched el tuobed er ngii. Mla er ngii a kuker er ngii er a elii er a press conference el ngar tia el kid el, a deruchellel tia el kid. Le ng blechoel sel ngar tiang a Mister Wilter a dirk mo dulii, me ak uasei, sel at the end of 50 years, e a Belau a mla mo sebeched el uasei ng economically self-reliant, le mla er ngii sel uldasu el uasei, Tia el compact a diak el permanent. Diak el kmo se permanent er a ngerang. Ng ua el compact a ua el develop er Belau, me ng mo sebechel el di ngii el tukakl a chimal me a di. Sei kid a ta tekoi er a compact. Me a kuker er ngii di ng interesting el ng president a onger er ngii el uasei, yes, ng uasei, tiang a, ng uasei, a beluu er a Belau a melemolem. Okay? Ng di, a lsekum ng ua el ngar er ngii a lsekum a, of course, a lsekum a beluu er a Merikel a continue el ngar er ngii a ousbech er a Belau, for example, e ng continue el kirel el omeskid a udoud. Ng diak el kirel el omeskid a udoud. Me ng uai a bla di, a lsekum ng ngar er ngii a plan er a Belau moving forward er a after a 50 years er a, e ng kede tia kid el melai a udoud er a Merikel, tia kid a mo, a di melemolem el mo er a, ng ua, kede mo economically self-reliant country, el a Merikel a di part er ngii. Sei kid a ua el kora. Oh, I see. Oh, okay. Ng di a tirka me kekerei el chad, me ti sel taem e kemam a kuk kmal a ta. Me ng meketeketang el ngar er a 6 feet er a eungel a chutem. Ng di a mechela kede mo er a chimo er a tekoi el a mo ulebongel a kuk ngak er a blil a kelebus a mla er ngii a shakedown er ngii a tekoi er a Merikel e se, kede uasei, mid er eou. A rebulis a tia siliseb er a 5:30, 5:45 er a se ongeim el ureor, el check a ikel room er a blil a kelebus. Me ng te mle shakedown er ngii, blechoel, kelebus a beluulechad a uaisei. Ngar er ngii a taem, a rebulis a di kuk check le tirka a dengerenger el chad, me te olab a ostuu a boes, me a kar, me ikel ikang, me ng ngar er ngii sel ak mlo medengei, me ak mle melekoi el mo merreder a rebulis, me ak mle melai a chisel ngii, te elii te ultobed el mei el aike el building, ngar er ngii a 600 me a tang el udoud, ngar er ngii a 10 el, ngar er ngii a cell phone a mle six, me a dirrek el ngar er ngii a dekol building, me ngar er ngii a oles el a 10 el oles a building, me ngilai, ng di dimlak a, me a marijuana, ngar er ngii a marijuana el six sticks el building, e dirrek el, ng di dimlak locholt el uasei ngar er ngii a mekngit el kal building, me a lechub e ng ngar er ngii a boes er a chelsel a blil a kelebus me a lechub e ng diak. Le ng chelechang medengei el uasei ngike el mle merreder er a kelebus a mle suspend er ngii. Le de klebesei. E le ike kid kuk ua mekngit el omeruul el mla er ngii me a chelsel a blil a kelebus, me ngii a ua el ngiluu a ngar er a chelsel kid. Tirke el teru el ngar er bab el bulis er a blil a kelebus, el mle suspend er tir, el diak el harau er tir. E le a mo te mo mengedmokl a ultutakl el mo er tir, er a dirrek el telemall er a blil a kelebus. Me a domes er ngii, ng dirrek el chetik el mo omdasu el uasei ng uaisei el kmo mla er a Belau er a taem er a kngar er a Senate, me aki ngiluu a chad er a merreder er a blil a bulis er a Merikel el me temporary el ngar er a blil a bulis er kid. E dirrek el mlo ta el taem e ng dirrek el a temel a Eita el president e ng dirrek el mlengai a teru el buik er a Hawaii el mlei. El me ngar er a blil a bulis er kid, le kumes er ngii ng kmal meringel, e tirka dirrek el meringel, ng diak kudengei el mo er a chelsel a kelebus, ng diak e a mle sel tuu er a chelsel e okeuid el chad el ngar er a ikel room el kiei er se di 1 hour a day el bo ltobed el lmuut me tmuu. Sel domes er ngii a ko se ng ikel kmal meringel, ng ulterekokl el mo duubech a meringel er a chelsel tirka el dengerenger el chad. Me ng kmal meringel el tekoi el ng, a kumes e ng uchul e ng ua el metemall a llach, le rebulis a ngar sel mengkar. Metemall a llach, me tirka el dengerenger el chad el mong, e kuk mo er ngii a meringel el tekoi el duubech er sei. Me ng mla mo, ng diak el sebeched el merei el uaisei. Diak kudengei se kau ke mla mo er a blil a kelebus a Huriping, ngak a betok el bla kbo er a chelsel a blil a kelebus a, ngar er ngii ngike el ollam el sisikt er sei me a bebil er a case, ngar er ngii a buik er a Beliliou el bla kdibel er ngii me ak mlo soiseb er a blil a kelebus a Huriping. E ngike el ak blil a charm. Me a kumes er tia el blil a kelebus er chelechang dirrek el kmal betok a mla duubech er a chelsel. Me ak dirrek el omdasu el uasei ng mla mo taem a remengeteklel Belau a omes, a mo kired el dirrek el mo chad er a Merikel el oeak a grant aid me a lechub e ng technical assistant, e ng ua a bab el bulis er a Merikel el me obengked el telkib el kudmeklii, especially tia el beches el blil a kelebus. Se, tia el blil a kelebus a kumdasu a ikel rokui el division, ng seven a division er a blil a kelebus. Omes e tir aikid a kot el mechitechut er aike el kleuid el divisions. Le ng a uchul me sel, ak dirrek el kmal kora kuk ngak a kuk mle voice out er a uasei. Ng diak di de omes er a teletelel a ureor, e merekong e di tir a rechad el mei e suspend er tir e bla bo lemerek. Maybe ng ngar er ngii a lmuut el klou el issue er tiang, el diak di tirka kid el chad. For example, ngii el tekoi a ungil derellii a uchul me ak uasei, le ngar er ngii a kora, se ng police practice committee or whatever, me a lechub e ng independent committee from outside. Ng diak, I would not recommend er a rebulis el di tir el meruul a. El mo assess er ngii el uasei, ngera klitechetul tia el ureor. Is it harsh working conditions er a jail guard, me te mo mechesang e merekong e ng mo a rua, a betok el ngera el mo tmuu el mo er a chimorir a rechelsimer. A lechub e ng one. A lechub a number two te uasei, tirka el poor management. A lechub e ng, you know, ng kired el mo ungil tirka kid, mo sebeched el mera el smisichii a ureor er a blil a bulis. Le lsekum ke di, a lsekum ng diak sei kid, e ke expect el di suspend er tirka el jail guard me a chief, e mei, e a culture el continue el ngar er ngii, e ng diak a sebeched el solve er tia el problem. Ak kuk uasei sel loruul er ngii el blil a kelebus er tia el ngar er a Babeldaob. A kumdasu er ngii a ungil a mo help somehow. Ng di lsekum ng diak lebo er ngii a mesisiich el ureor, maybe tirka el chain personnel a diak el properly staffed, properly trained, with discipline, el sebechir el kudmeklii tia el ureor. Ng di lsekum ng diak di continue. Kede mekera mo medengei el uasei, ng diak a discipline er tir, kede mekera mo medengei el uasei, ng diak a properly trained, kede mekera mo medengei el uasei ng management, a lebo er ngii a review body, el mo review tia el ureor. A lsekum ng diak, ng di continue el di uaisei. Ng diak, oi, a ta er a kmal sel kmal meringel tekoi sel kar el mo tmuu er a blil a bulis el tekoi. Ng ngar er ngii a source er ngak el kmo er ngak el uasei, last week, 2 weeks ago, ng uasei mle soiseb a 100 grams, a 50 soiseb me a blil a kelebus el mo er tirke el chad el kuk ousbech me aika, e a 50 mlo er a rebulis. E le ngka ng millebo er a bai el klalo? Ng diak. Ng involve, te involve er ngii. Te involve er ngii, te medengei el uasei. Te medengei el uasei ng techang el kelebus, ngke kid a oi a bong. E ng ngar er ngii a redil el kelebus el terung, el tir a te ngar er a chelsel a kelebus, e dirrek el kmal, me ng a kumes e sei kid, e merekong e obengkel tia kid el kuk kerrekeriil el ngar er ngii er chelecha el sils a jury trial. Ngka kid el kuk beches el kingpin er a Ngerbeched. Me ng a tekoi er a mekngit el kar, a kumes er tia el mekngit el kar e ng mera el mo klou. Kmal diak kudengei el uasei tiang mekerang, le diak kudengei se ke medengelii sel taem er a rechad er a Merikel el ngar er a Guam el di mle soiseb er a Belau, arrest er a betok el ngar er a bab el chad er kid, aika el ngetetir el mo er a Guam. Me ng sei kid el tekoi er a mekngit el kar, again, e tia diak el sebeched el di ochib a medad er ngii. You know, ak kmal, you know, tirka el mengetekled a kirel mesaod er tiang le kede osiik er a osemecheklel a ua tia el tekoi. E kuk kid me ng kuk a chad er a media el kuk di mengerodech er ngii, di mengerodech er ngii, a kuk chad el olab a ngerachel me a klisiich er tia el government a kuk di luk. El udoud el kirel a oba klisiich e kede mekerang. Ng diak me ng tia a kuk one. Tirka aika el line agency er a government. And then, very important. Di sel lsekum kede kuk mengilt er a rechad er a beluu el mei er a deruchall. E ng ngar, e ke blechoel mention er ngii. Aika el lawmakers a ngar er ngii a klisichir el hold the oversight. Of course, e aika kid a, me ng mo er a uldesued e kid me tir. Kede kuk omes el uasei, tia kid a mla mo kiriu el nguu el mei hold the oversight er ngii. Ng di tir a diak el kedmeklii. Okay, tia el ngera me ng aika el issue er a blil a kelebus. Tia ng diak el warrant er a kemiu el uasei bo mengititerir el mei e de sa tia kuk ngera te ousbech, me a lechub e ngera telemall, e se lawmakers, e ngera sebechir el help er ngii el improve er a situation. O, e merekong e ng diak kudengei e Kambes le ng, ngak a mla chad er a Olbiil er a Kelulau. Aki mo er a blil a kelebus soiseb. Belkul a merreder er a kelebus e ki mo soiseb el mo omes a ikel condition er ngii, me a rua hospital, me a skuul, e ki mo er a rua classroom, me ki check, le ng, you know, kede mo medengei me sel kuk te mer a Olbiil e doruul a llach el kirir aika kede medengei. Sel bo el testify kede uasei ng diak, aki kora ileko, dilu el uasei ng ngilai a udoud er a last year, tia kid a budget er kau me kirel tiang, e aki me ko ng diak el rruul. Ngera uchul me ng uaisei? O ng diak tia kid a mle uchul me kede kuk osiik er a, me te ng di kumes er tiang. E ng tirka a dirkak el bo kumes er tir, ng di kis a chad er a Congress el mo er aika el obis el mo check er a rechad el mengedecheduch er a rechad. E a kumdasu e ng locha ngerchelir el mo me sebechir el make a decision. Me ng kmal meringel el tekoi el ng, a kumes er a lsekum ng diak de bo de hands on er tia el chad el ngar er a obis me a olab a ngerachel. E kede locha kuk di ua ikel lolekoi a Haruo Wiltel el uasei, kede kuk di melekoi el di okede el omio e tirka diak loro ultutelel aika el tekoi el dolekoi. Kid e, Ngirmang, a di medechel a eim el bung er a temed. I see. Me ng, me ak paskau a hema sel taem, a meklou sel taem. O, ng diak, ng kora telkib el klou a bedechek er a cheldecheduch er chelechang. Diak a ta er a kmal tekoi el soak el ouchais er ngii, ak kmal olengit er kemiu el uasei ng mla PNOC me a rechad er a committee a mla open er a OC a skill er a rechad el mo ousekool. El mo er a micro game el mo er ngii er a Marshall. Me aika el state a dirk osiik a rechad el mo er aika el state games er a chelecha el mei el summer. Me ak kmal olengit er kemiu le kak a medengei el uasei ng betok a rechad er a Belau er chelechang el mla retire. Ng di kumes er tir, tirke el mle semong er a klekool. Er a iakiu, me a basket, me a omengikai, me ak uasei me sel oldubech er a rengelekir, me a oldubech er a rechederir me aika me de bo dongedmokl er kid le ng kirel chelecha el buil. E a chad a mo register e kirel practice. Kumdasu aika kid el klekool a kirel practice er 6 months. El mo er ngii le ng, el a Marshall a micro game mo er ngii e Kambes a diak a iakiu. Le tirke el host me te decide e diak el chad a iakiu me te kuk mla eliminate er ngii, ng mo er a medal a kuk diak a sebeched el nguu. Ng kuk kired el omes aika kid e practice er a el mong e ak kmal kurang el omes tirka. Ng diak a kurang er tir. O, uaisei. E a kumes er a kurang er a tirka el rirurt er a ngalek a high school. E a tirka a bekerur. Ngalek a high school, kumes e te bekerur a rebuik el ng. A kumes a ikel temir, e ng ngar er ngii a ngar er a 11. 11.92. E a world record a kora ngar er a 10.56 or 10 point, ng mo er a 9, e. 9.63, 9 tela. Me ng sei kid a kmal olengit el uasei mo oldubech a rengelekiu. E dirrek el chelecha el taem e ng ngar er ngii a iakiu el merael. El ngar er a tia el Palau National Baseball League, sel kuk ta er a league el kumsi, kmal di mekekerei el chad er ngii. E ngar er ngii a ikel bebil er a team el ak kmal obengterir, tirka a mera el chebuul. Diak a beach er tir, diak, tirka a mekekerei el buik el 15 a rekrir, ngar. Di kumes er tir ungil el develop, e. Me ak kmal olengit el uasei, ka Kambes, bo domes a iakiu, se ngar er ngii sel Friday er a kebesengei, me a Saturday er a 2 o'clock me a 6, me a Monday me a Wednesday. Di kumes er tir e ng merael el mo ungil. Di sel ki bo ki kmal chebuul, kuk di sel kuk di oeng a ikel team el ngar er ngii a Blue Mom me aika me. Sei kid a kmal el uasei a tekoi er a sports a kid el concentrate er ngii. A uchul ak melekoi e Kambes, ka kora kmal mekngit a renguk er kau le, e kuk uasei ke mle kired el otobed a siasing er tirka el ngalek er a high school el di el kakoad. Er a elii, tilobed er a elii el 2 el kakerous el klakoad. E merekong me a kuk sel mlo merek el Sunday, te kuk ngar er a sechal kuk kakoad er a rael, a ta er tir a merrus. Ng di me team el oltobed a siasing er tir, aika ng di ng kmal mera el bother er ngak. E tirka el lsekum te mo ousekool, e ng mo diak el kakoad. O, le a da, se ousekool e ka mo spend time e ke mo kosib, me aika, me ng kuk me aikel aggressiveness er kau. A mo tobed er a klekool. Ak di nguu sei kid el mong e kmal olengit er kemiu el uasei bo doldubech er a klekool er a Belau el rokir er a iakiu, me aika el klekool er a rengeleked, me tia el mengedmokl er kid el mo er a Belau Games er a Sebadong, er aika el next summer, me aika el er a bek el state, me a dirrek el sel mo er a Marshall. I see. Kid a ngar er ngii a tia el budget, ng ngar er ngii a budget el tuobed el mo fund er a rengalek er a Team Palau el mo er a Micro Games. Osisiu el taem e ng ngar er ngii er a chelsel a budget el budget, el supplemental budget el udoud el mo er a Pacific Games. E a Saibal a mini games er ngii a mle last year, e a mo er a Pacific Games, sel klou. E dirrek el osisiu el ngar er a chelsel a budget, e ng mo tuobed a udoud el start er a preparation el mo er a Pacific Festival of Arts el mo er ngii er a Hawaii er a next year. So, aika kid a ikel three el meklou el event el beluu er a Belau a kmal meklou a delegation er ngii, meklou a participation er ngii el mo er aika kid el beluu. Ngar er a chelsel aika kid el supplemental budget er a. I see. Diak, kemam saul e Mister Uludong. E ng kuk di mle kid el terung e, hopefully, next week, Rebechor Aidung me a Jackson Henry a mo sebechir el ngar tiang me kede kuk dmak el rullii a program el urengelii tia el team me kede rullii a program. E ak kmal mereng a suliu, e have a nice weekend. Take care. Kmal mesulang.